ti Association of Barangay Councils iti probinsya nga Ilocos Norte, ti kalikagom ni Governor Matthew Marcos Manotok, ti pannakamentenar, tinalinis, ken na berde nga aglawlaw, ken iti pannakaistablisar pay, ti community-based eco park, kariti so amin na barbarangay, iti probinsya. Inbaga ni ABC Federated President Elmer Failogna, anagasat, dagiti so amin na barbarangay, iti Ilocos Norte, takamin ket adda, iti na ilokara pundo asag dudwagasot aribo a pisos nga inpaay ti probinsya ada ito'y ket para iti pan nakaipasdek ti tri-functional public space. When dati Eco Park nga may isa nga priority nga proyekto iti attend nga Gobernador Matthew Joseph Marcos Manotok. Ket idi last week nagkaroon iti liga meeting iti probinsyate digiti apo nga ABC President. Panggep ka dito Eco Park nga proyekto ni Governor ket alaket nakagasgasat digiti nakagasgasat digiti barbarangay tata at dain latang iti attende nga gobernador nga tag 200,000 nga maipan iti barbarangay para kadetoy ma-establisher nga Eco Park. So permi nga naparagsakan digiti apo nga kakapitanes ta adda detoy maitad nga pondo nga pang-establishar mi iti Eco Park ket ti pagsayatan na detoy nga Eco Park ket para kadigiti apo nga ubing mabalin nga pagayaman dayan ti komunidad wenno iti barangay daya. So hanlang nga deta mabalin to pa nga makapag-exercise digiti apo nga senior citizen kadeti Eco Park. Sigon pay ken ni ABC Federated President Failogna ket daytoy apan nakaistablisar ti community-based Eco Park ket dakkel makatulong ti pan nakasuporta ti Republic Act 9003 adaytoy ket para iti pagsayaatan ti aglawlaw ken panakaistablisar pay ti gulayan sa barangay adaytoy ket dakkel tupay a makatulong ti pagkasapulan at taraon dagiti lumugar iti kada barangay iti Ilocos Norte. In relation met lang dito 9003 at dapat may establisher ijay Eco Park at amoy na da composting syempre ada dapat mulmula wenno gulgulay. So may establisher dito bukod kay DJ nga playground ada pay gulayan sa barangay. Kita kanayon nga naka-connection nga dito 9003 dito proyekto ti atente nga gobernador isungorod nga ada pay composting na kadijay nga proyekto na. So da kami iti barbarangay tatta ongoing yung validation ngayon ng provincial government ken iti enro nga umay mangkita dijay pagyanan wenno paka-establisharan dito Eco Park. So at the validation na dito Joey tapno talaga nga sigurado nga dijay nga lote ket kukwamit lang iti barangay. Daytoy akalikagom ti gobernador ket suportado iti biyang ti Ilocos Norte Environment and Natural Resources babaen met ti panangidadaulo ni Mrs. Baby Sacro inbagana nga iti karita gundaway ket madaman iti inda panang tultulong kariti barbarangay tapno ti kastaket na sayaat iti pan nakaimplementar ti nasao a proyekto ken kunana pay amadama iti upgrading of the land dagiti barbarangay nga awan pay makuna at titulo dagitoy. Iti deti nga pandemic awan sa dayti amatayo ti probinsya nga mangpampanunot no anya dagiti pagsayaatan iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Well, napanunot namanen detoy panang establish iti barangay park ti every barangay for the entire province ket nakapimpintas detoy no maiimplementar ta detoy ket although adumeten digiti naka-ado ti barangay park nan ngem kaste ko na dan nga awan met ti punduda ken adu digiti problema da kasi hanmo met ma-improve ti maysa nga lote no haan nga kuka ti barangay. So this time maikan iti importansya DJ barangay parks nga i-establish da ket deti tapno no ma-improve da met laeng ken whatever nga pundo nga ited ti gobyerno ket may
implementar ka detoy kasi amo tayon nga no han mo ko katalote han mo pulos ma-develop dijay iso ti patakaran iti accounting rules and COA regulations. So this time dijay may sa nga upgrading of the land para kadigite barangay matulungan tayo itatan digite barangays nga mang-improve kadigite digite lote dan barangay parks dan ta uray adda lote dan ngem te ko na kon tattahan da ipupos unay ngem itan talaga nga ipos dan ta adda deti nailatang nga 200,000 nga pundo nga ited ni Apo Gobernador. Yes, for the entire province sa Ilocos Norte. Itay kalabes kuna ni Mrs. Sacro ket insayang katdapayan ti benchmarking kadwada ni ABC Federated President Failogna tapno di kastakit na pandakinita ti kasasaad lagi ti barbarangay tangamin kunana ket nadutukan ti opisina da amang monitor to ti pannakaaramid ti vermicomposting karagiti maipasdekto a community-based eco park karagiti so amin a barbarangay iti Ilocos Norte. Napang kami nag-benchmarking kadwami digiti na dumadumang ABC, Federated ABC, ket kadwami ni Sir Elmer Pailogna, ket makita tayo ti reget da nga may implementar kadeti nga programa ti IATN tayo nga governor ket adumet digiti nagsasarita ami nga panang improve da so itata gapo ti opisina mi ket nadutukan kami dete para te vermiculture composting ken detiyen ket nasayat detiyen tapnono digite basura tayo nga may belbeleng laang ditan maikan iti importansyan agbalin to aminen nga pagkakitaan livelihood dagiti tattao nga mayat nga umarakop ka detoy. I'm sure nga inot ton nga ma-improve amin to nga agricultural waste tayon naka-importante ton no i-implementar tayo detoy. Malagip ati administrasyon ni Governor Matthew Marcos Manotok ket ti maysa karagiti priority projects na ket ti pannakamentenar tinadalos nga aglawlaw ana polwan pay daytoy tinarimat nga aglawlaw.